Hai, Assalamualaikum, selamat sejahtera saya ucapkan kepada kedua-dua panel kita dan kepada semua penonton di luar sana yang sedang menonton sekarang. Dah 2 minggu kita MHK, PKPM, Majlis Seri Kebangsaan kembali membawakan Bicara Satu Siswi atau BISWI untuk siri yang kedua. Kita bawakan tajuk kali ini emosi mahasiswa di ambang COVID-19. Okey. Sebelum itu saya perkenalkan diri dulu. Saya Husna, Pengurusi Agung 2 PKPM selaku moderator anda pada malam ini. Dan saya mengharapkan semuanya dalam keadaan sihat, sejahtera dan masih boleh sabar dan tenanglah menghadapi PKP kita pada keadaan yang telah dilanjutkan ini. Okey. Sebelum saya pergi dengan lebih lanjut kepada topik perbincangan kita malam ini, sedilah sekiranya saya ingin memperkenalkan kedua-dua panel kita yang sedang bersama dengan saya pada saat ini. Okey, panel yang pertama, Saudari Nurul Akilah binti Mahmud, merupakan naib presiden kampus PKPM dan juga merupakan mahasiswi tahun akhir Universiti Selangor, UNISEL, dalam jurusan Ijazah Sarjana Muda Pendidikan Islam. Betul ya Kak Akilah? Betul, terima kasih. Akilah sihat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, seterusnya panel kedua, Saudari Ade Shah Fitriani binti Paimin. Betul ya Saudari Ade? Ya, betul. Kita bawakan khas Saudari Ade daripada Indonesia. Saudari Ade merupakan pegawai manager divisi Sahabat Pendidikan Lembaga Amil Zakat Ulul Albab. Dan beliau merupakan mahasiswi di Universitas Islam Sumatera Utara dan mengambil jurusan ekonomi Islam. Betul ya Saudari Ade? Ya, betul. Okay. Saudari Ade macam mana, sihat di sana? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah. Okey, kita sudah berkenalan dengan kedua-dua panel kita pada malam ini. Seterusnya kita untuk pergi dengan masuk pada tajuk perbincangan kita mengenai emosi mahasiswa. Kita semua sudah sedia maklum bahawa PKP telah dilanjutkan dan semalam di Malaysia genap sebulan kita dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan sejak ia dikuatkuasakan pada 18 Mac yang lalu, dan kita sudah memasuki fasa ketiga bermula 15 April yang lalu sehingga 28 April ini. Dan sedikit sebanyak saya yakin perkara ini memberikan kesan kepada emosi dan kesihatan mental kita, terutamanya yang kita risaukan adalah keadaan para pelajar yang berada di kampus dan tidak dapat pulang ke kampung. Dan mungkin ada setengah pelajar yang dia okey, dia steady je, stay kat kampus kan, tak payah balik. So, ada kawan saya macam tu, dia okey je. Tapi yang kita risaukan sebahagian yang lain yang mungkin dia tak dapat terima, dia tak okey sebab dia rasa tekanan ke duduk di kampus tanpa keluarga, tanpa kawan-kawan. Jadi tambahan pula dengan baru-baru ni kita melihat di media sosial terdapat tuduhan yang ditujukan kepada mahasiswa yang mengatakan mahasiswa zaman kini manja atau lembik atau ya lemah lah sebab kita mudah mengalami tekanan perasaan emosi katanya. Dan tapi kita perlu acknowledge lah, kita akui yang setiap manusia, individu kita mempunyai ketahanan emosi dan kekuatan mental berbeza. So kita tak boleh nak pukul rata semua tu kepada semua. Jadi persoalan yang saya ingin tujukan kepada panelis kita, mengapa kenapa mahasiswa yang pada zaman ini lebih mudah untuk terdedah mengalami tekanan perasaan dan emosi. Macam orang kata, okay, dulu pun kita ada masalah emosi ke apa kan, tapi kita dapat manage. Tapi mahasiswa zaman kini ni macam lain, dia punya macam culture. Saya tujukan kepada ni, soalan ni kepada Saudari Akilah. Mungkin boleh Saudari Akilah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada saudari moderator Husna. Jadi berkaitan dengan kesihatan mental ini, kita melihat masalah kesihatan mental ni ataupun penyakit ini bukan hanya berlaku di kalangan rakyat Malaysia sahaja. Malah ianya telah tersebarlah ataupun telah berlaku di seluruh negara ataupun dalam satu dunia mengalami masalah yang sama.
Jadi dalam konsep mahasiswa, kenapa kategori dikatakan sebagai mahasiswa ni sangat terdedah dengan masalah tekanan ataupun penyakit mental ni sendirilah. Yang pertamanya saya mengambil satu teori yang dikeluarkan oleh Abraham Maslow dalam hierarchy of need ataupun hierarchy keperluan setiap manusia. Yang mana dikatakan dalam teori tersebut apa yang manusia ni perlu untuk meneruskan hidup ataupun untuk keberlangsungan kehidupan dia seharian. Yang pertama adalah physiological needs ataupun keperluan psikologi, iaitu seperti udara, air, makanan, tempat tinggal, keadaan tidur yang mencukupi. Macam contoh yang kita maklum, mahasiswa ataupun kita sendiri merasai benda tu lah. Kita sebagai mahasiswa pun kita rasa kita tak cukup tidur sebab kita lebih gemar untuk melaksanakan tugasan sampai lewat malam, ataupun pada waktu lewat malam ni lah kita ambil peluang untuk menonton K-pop, untuk menonton Korean drama. K-pop tu lagu, okay. Untuk menonton K-drama, untuk menonton movie-movie dan sebagainya. Jadi disebabkan ataupun ada juga setengah mahasiswa yang mengambil peluang pada waktu malam untuk study ataupun ulang kaji, menyiapkan tugasan yang diberikan oleh pensyarah dan sebagainya lah. Jadi mungkin itu salah satu faktor bila seseorang tidak dapat tidur yang mencukupi, maka dia akan terkesan dekat emosi dia sendirilah. Dia ada dua lah, sama ada tidak mencukupi ataupun terlebih. Terlebih tidur ni pun bahaya. Sebab kadang bila kita terlebih tidur ni badan kita akan jadi lebih lemah, emosi kita pun akan lebih tidak terkawal, cepat terasa dan sebagainya. Kemudian dari segi pakaian, pakaian ni juga diambil kira lah dalam teori Abraham Maslow ni, yang mengatakan bahawa setiap manusia ni memerlukan pakaian yang selesa. Dan kalau dalam konsep kita sekarang, mahasiswa ni perlukan pakaian yang trending. Bila dia tengok kawan-kawan dia pakai shawl, contoh musim ni musim shawl, so dia akan pakai shawl satu campus. Ataupun kalau ada trending pakai tudung belit-belit macam yang lain, so dia akan ikut lah. Jadi ini adalah peluang kita lah kan. Dan yang seterusnya adalah safety needs, iaitu keselamatan, keperluan untuk diberi keselamatan. Macam contoh personal security, pekerjaan, kesihatan dan juga property lah. So kalau dari sudut kesihatan ni memang kita tidak nafikan dari segi yang tadi kita pergi ke bawah tadi tu, dalam psikologi needs ni dia kata tentang makanan. So dari segi kalau makanan dan kesihatan ni dia memang tidak lari jauh lah. Sebabnya bila kita fahami semula kesihatan seseorang tu bergantung kepada gaya pemakanan dan juga gaya hidup mereka. Jadi kalau contoh kita sebagai mahasiswa dari segi makanan kita tak terjaga, makan Maggi tiap minggu ataupun tiap hari makan Maggi disebabkan nak jimat duit dan sebagainya, ni sangat tidak bagus lah. Kalau dalam tempoh RMO ni saya yakin IPT di luar sana telah menyediakan makanan yang seimbang lah dari segi zat dan nutrisi di dalamnya lah. Okay, kemudian yang ketiga, Abraham Maslow mengatakan bahawa love and belonging, maksudnya setiap manusia ni perlukan kasih sayang. Sama ada dari kawan-kawan ataupun daripada pasangan dia, ataupun daripada kawan-kawan ataupun daripada keluarga dia sendiri. Dan yang inilah yang sebenarnya kadang-kadang kita lihat ada setengah sahabat kita yang mengalami masalah kesihatan mental ni disebabkan gaduh dengan kawan-kawan, disebabkan kawan-kawan tinggalkan dia, disebabkan tidak ada kawan dan sebagainya. Jadi kalau dalam konteks mahasiswa ni memang kita nampak peranan kawan ni mempengaruhi diri dia tu sangat tinggi. Sebab kawan-kawan ni lah yang
bila dah di umur remaja ni, kawan-kawan yang banyak mempengaruhi, kawan-kawan yang banyak membentuk pribadi seseorang tu. Jadi bila ada masalah, orang pertama yang kita cari, memanglah sebelum ni kalau waktu sekolah, ustazah-ustazah, cikgu selalu pesan, kalau ada masalah cari mak ayah dulu ataupun cari Allah kan, macam tu. Tapi kalau dah masuk alam remaja ni, kita lebih perlukan kawan-kawan tu sebab kita banyak meluangkan masa bersama kawan-kawan di luar banding dengan keluarga. Kita lihat sajalah kalau dalam tempoh pembelajaran yang biasa, seminggu 5 hari kita akan bersama kawan-kawan dan 2 hari tu pun kalau kita balik ke kampung baru kita akan jumpa keluarga. Itu pun sangat singkat lah pada saya. Okay, kemudian yang keempat, Abraham Maslow mengatakan tentang esteem, iaitu setiap orang ni diperlukan respect, diperlukan orang untuk hormat dia. Ialah lagi satu, kita lihat masing-masing ataupun setiap manusia ni mempunyai gaya pemikiran ataupun gaya berfikir yang berbeza. Ada orang yang berfikir seperti ni, ada orang yang berfikir seperti ni dan sebagainya. Jadi kadang-kadang kita suka untuk menerima pandangan ataupun idea daripada rakan-rakan kita sebab kita rasa macam kita yang paling betul dari sudut berfikir. Tapi sedangkan apa yang kita pandang tu mungkin dari sudut A je. Maksudnya kita hanya tertumpu kepada satu faktor saja, tapi hakikatnya mungkin orang lain berfikir dari sudut yang banyak, yang bercapar. Jadi disebabkan tu mungkin berlakunya sedikit gangguan lah bila kita rasa kawan-kawan dah tak perlukan kita. Kita rasa kawan-kawan jauh daripada kita disebabkan kita berfikir ni pelik dan sebagainya kan. Kemudian manusia ni juga perlukan kebebasan. Mungkin kebebasan dari segi untuk buat apa saja. Sebab bila mahasiswa ni zaman muda, jiwa nak cuba segala-galanya, nak rasa segalanya. Bila dah rasa tu barulah dia akan tahu benda tu baik ataupun buruk kan. Jadi dengan kebebasan ni lah dia rasakan dia boleh buat segala-galanya. So bila disekat, maka dia akan mengalami satu desakan daripada dalam yang membuatkan dia tak boleh lepaskan keinginan dia tu. Jadi dia nak buat benda tu tapi disebabkan contoh mak ayah tak bagi buat. So dia terpaksa tahan, lama-lama dia memberontak sendirilah dengan melakukan perkara yang tidak bagus ataupun dengan mengalami tekanan dan sebagainya lah. Dan terakhir adalah setiap manusia ni ada keinginan untuk menjadi seorang yang paling baik ataupun yang paling bagus. Setiap orang mesti ada keinginan tu walaupun hanya sekadar ingin ataupun angan-angan ataupun jadi kenyataan. Jadi itu berbeza lah. Sebabnya kita tanya dengan kawan-kawan kita yang yang mungkin kurang berjaya dari sudut akademik ataupun yang keciciran dan ketinggalan ni, pastinya mereka pun ada rasa untuk menjadi seseorang yang berguna ataupun menjadi seseorang yang dikenali dan sebagainya. Sebab itu adalah lumrah kita sebagai manusia, ada perasaan tu dalam diri walaupun ianya kuat ataupun tidak. Dan sebab itulah bila seseorang tu rasa benda tu kuat, maka dia akan berusaha untuk mencapai, untuk menjadi seseorang tu dengan bersungguh-sungguh lah, dengan melakukan usaha yang tinggi, belajar bersungguh-sungguh dan sebagainya. Tapi sekiranya dia merasakan hanya sekadar angan-angan, dia hanya berangan je lah. Seharian berangan dan sebagainya. Dan mungkin ini sahaja daripada saya, sedikit perkongsian melalui teori Abraham Maslow. Nanti sahabat-sahabat boleh carilah hierarchy of need. Dan itu sajalah daripada saya, wallahualam. Okay, terima kasih Kak Kila. Saya kira ini satu yang proses yang menarik lah sebab kita mengenai hierarchy of needs ni, sebab saya juga ada ingin memetik satu penyataan daripada Profesor Madya Dr. Muhammad Mohsin
Ahmad Zahari, pakar perundingan Psikiatri Universiti Malaya. Okay, beliau mengatakan tidak dinafikan bahawa PKP ini boleh menimbulkan satu keresahan dan kegelisahan yang mungkin melampau mengikut kapasiti masing-masing kalau ia tidak dimanfaatkan dan difahami dengan sebaiknya. Sebab kan sekarang ni berlaku fenomena new normal yang mana kita banyak benda-benda baru yang kita tak biasa buat, tak pernah buat pun sebelum ni, tapi kita kena biasakan. Jadi benda ni mungkin sedikit sebanyak berkaitan dengan hierarchy of needs yang Kak Kilah sudah ada terangkan tadi. Menyebut tentang the new normal ini, saya ingin bertanyakan kepada saudara adik, panelis kita yang kedua, tentang bagaimana mahasiswa di Indonesia, penerimaan mahasiswa di Indonesia apabila tempoh kawalan ini dijalankan dan membiasakan diri dengan the new normal ini sejak berlakunya wabak COVID-19 ini. Ya, sebelumnya saya ucapkan terima kasih untuk Kak Husna. Salam dari sahabat pendidikan Lembaga Amil Zakat untuk PKPI Malaysia. Bagaimana mahasiswa di Indonesia menyesuaikan diri dengan keadaan kawanan pergerakan ini? Sebelumnya saya beri gambaran besar dulu. Kapan COVID itu masuk ke Indonesia dan bagaimana sistem pembelajaran untuk mahasiswa sendiri di Indonesia. Ditetapkannya COVID masuk di Indonesia itu, kalau tak salah saya, pada awal bulan Februari, ditandai dengan adanya yang terjangkit dengan menunjukkan gejala-gejalanya di wilayah Jakarta. Nah, selanjutnya, saat ini di wilayah Indonesia ada beberapa yang sudah menerapkan sistem PSBB, pembatasan sosial berskala besar. Wilayah-wilayah ini diantaranya ada DKI Jakarta, Jawa Barat, meliputi kota Depok, Bogor, dan Bekasi. Di Indonesia sendiri tercatat sudah sebanyak 5,9 juta kasus. Di antaranya itu ada 4,7 juta dirawat, 520 orang meninggal, dan 607 dinyatakan sembuh. Informasi ini bisa teman-teman dapat dari website www.covid19.go.id. Saya sendiri khususnya tinggal di daerah Sumatera Utara, di kota Medan, Kak. Di Sumatera Utara sendiri, kita bisa lihat bagaimana perkembangan COVID ini. Bisa lihat di Instagram Sumut Tanggap COVID-19 atau bisa dilihat di Instagram Humas Sumut. Di situ tercatat ada sebanyak 103 orang yang dinyatakan positif. Sebenarnya ini hal yang sangat kita, kalau bisa jangan sampai bertambah lagi gitu ya kan Kak. Apalagi kita tahu sendiri Indonesia juga tidak melockdown negara Indonesia. Walaupun begitu, pemerintah tetap melakukan upaya-upaya langkah-langkah pencegahan seperti protokol-protokol kesehatan itu selalu dikeluarkan, dikasih arahan ke masyarakat, social distancing, cuci tangan sesering mungkin, wajib pakai masker jika keluar, dan jangan keluar kalau tidak ada kepentingan yang sangat urgent. Jadi kalau dilihat di Indonesia ini sekarang sedang maraknya hashtag di rumah aja. Jadi bisa dilihat kalau di rumah aja itu berarti maksudnya jangan keluar-keluar seperti itu. Nah, kalau untuk mahasiswa sendiri, sebelum adanya pembelajaran via online, mahasiswa sudah tahu bahwasanya COVID ini memang berbahaya. Jadi ketika dinyatakan sama pihak kampus, kalau pembelajaran semua dilakukan melalui online, mereka tidak terlalu terkejut karena memang situasinya juga tidak kondusif seperti itu kan Kak. Walaupun begitu,
setelah saya tanya-tanya teman-teman, saya tanya beberapa mahasiswa di kampus lain, ternyata tetap ada kendala di dalam pembelajaran sistem e-learning ini gitu. Karena kalau di kampung ini kadang jaringan internet itu tidak sekuat di kota seperti itu. Jadi kadang ada terkendala dalam mengirim tugas atau sedang dalam keadaan tatap muka via e-learning seperti ini. Seperti itu. Wallahu a'lam. Okey, jadi berdasarkan daripada apa yang saudara Adia kongsikan, kebaikannya mengalami the new normal yang dialami adalah pembelajaran atas dalam talian lah. Dia lebih kurang samalah dengan student di Malaysia pun. Kita itu antara the new normal yang terbesar yang mana kita kena biasakan banyak e-learning lah, exam online, lecturer, para pendidik pun kena belajar gunakan apps online semua ni. Tapi perkara itu mungkin lama-kelamaan akan menjadi kebiasaan lah harapnya. Okey, seterusnya soalan yang saya kembali kepada panel yang pertama, Kak Akilah. Okey, bagaimana kita sebagai mahasiswa boleh meneruskan emosi kita dengan baik, dan macam mana kita nak tanam dalam diri kita ni untuk melihat situasi yang sedang berlaku ni dari sudut pandang yang positif. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Untuk yang soalan yang kedua ni, saya mengambil satu falsafah dari Rom, iaitu prinsip Stoicism. S-T-O-I-C-I-S-M. Yang bermaksud membezakan benda yang boleh dikawal dan yang tidak boleh dikawal. Macam contohlah, kalau dalam situasi kita sepanjang tempoh menghadapi pandemik COVID-19 ni, apa yang kita tak dapat kawal adalah PKP, tempoh PKP. Tempoh PKP ni ataupun PKP apa? Lupa dah. Perintah kawalan dan pergerakan. Okey. Jadi sepanjang tempoh PKP ni kita tak boleh nak kawal dia, maksudnya yang hanya boleh menentukan dia adalah daripada pihak kerajaan ataupun daripada pihak KKM sendirilah yang beri guideline sama ada PKP ni dihentikan ataupun diteruskan dan sebagainya. Dan juga apa yang kita tak dapat kawal yang kedua adalah penularan wabak COVID-19 ni sendirilah. Kita tak nampak virus tu dekat mana. Boleh jadi dia ada dekat sebelah kita, dekat belakang kita dan sebagainya. Jadi kalau pernah tengok KKM ada keluarkan satu poster, ada background bandar Kuala Lumpur, kemudian ada gambar macam virus COVID-19 tu kan, yang superstar. Jadi dia kata kat situ, dia kata seandainya kita boleh nampak virus tersebut, adakah kita masih nak keluar rumah? Jadi itu mungkin sekadar untuk memberi saranan kepada rakyat Malaysia untuk duduk di dalam rumah, tak perlu keluar dan sebagainya. Bukan kita nak kata bila kita duduk rumah 100% boleh settle masalah COVID-19 ni, sebab even macam di China sendiri pun kalau tengok berita tadi kita maklum bahawa mereka tipu tentang yang keadaan di sana telah pulih 100%. Hakikatnya masih ada lagi kes di sana yang dirahsiakan. Maksudnya diorang tipu media lah, dia kata dah settle dan sebagainya, tapi hakikatnya masih berlanjutan kes tersebut dan makin teruklah. Dan sebab itulah jika PKP ni dihentikan, maka macam yang Dr. Hisham ada keluarkan kenyataan terang tadi, kata kalau PKP ni dihentikan, banyak faktor yang perlu diambil kira, terutamanya dari segi yang kita biasa bersosial kan, berjumpa dengan orang dan sebagainya. Itu antara faktor yang perlu diperhalusi lah, macam mana kita nak kawal pergerakan rakyat Malaysia ni supaya tidak terlalu macam kan kita kan umpama dikurung di dalam zoo, bila dibuka gate semua keluar, macam semua nak berkerumun keluar kan, sebagainya lah, macam tu. Jadi antara cara untuk mengurus emosi, yang pertama
ini antara saranan yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Dia ada juga mengatakan bahawa antara cara untuk masyarakat Malaysia ni menghadapi untuk mengurus emosi ketika dalam tekanan, iaitu kurangkan penggunaan media sosial. Yang ni kita lihatlah bila dalam tempoh PKP ni kita lebih dekat dengan media sosial sebenarnya. Sebabnya kita dah tak tahu nak buat apa, jadi hidup kita lebih kepada tengok apa yang berlaku di media dan macam-macam trend masakan. Dan saya rasa setiap minggu ada tema dia. Macam minggu ni tema dia kokok leko. Sebab saya nampak bila setiap kali scroll media sosial je ada yang sedang buat kokok leko. Macam minggu lepas trend dia donat. Jadi bila pergi ke pasar raya cari yeast, cari tepung, semua dah habis. So minggu ni mungkin ikan lah pula yang habis kan, sebab ramai orang nak buat kokok leko kan. Jadi ada banyaklah kajian yang mengatakan bahawa media sosial ni membuatkan seseorang tu membandingkan diri dia dengan orang lain. Contohlah kita nampak kawan kita masak tom yum dan kita rasa macam aku tak reti nak masak tom yum ni, macam mana ni, macam itulah kan. Maksudnya kita secara automatik kita dah membandingkan diri kita dengan orang lain, ataupun kita nampak kawan kita rumah dia cantik dan sebagainya dan kita tengok alah kita ni rumah macam nak roboh je. Jadi macam dia ada itu kalau dari segi kalau kita banyak berfikir macam negatif. Jadi kita akan rasa kawan-kawan kita macam kita bersaing lah kan, seolah-olah bersaing dari segi media sosial itu sendiri. Kemudian yang kedua, cara mengurus emosi yang betul adalah dengan meluahkan perasaan kepada orang lah, bukan kepada media sosial dan sebagainya. Sebab rata-rata kita melihat story WhatsApp ataupun Twitter menjadi tempat untuk meluah perasaan. Contoh kita rasa tertekan, kita ada masalah, tengah belajar online tiba-tiba line tak dapat pula, line hilang dan sebagainya, kita cerita kat media sosial. Hakikatnya media sosial tidak dapat membantu kita untuk menyelesaikan masalah tu. Macam contoh kita lapar, beritahu kat media sosial, saya lapar. Tapi hakikatnya media sosial tak boleh pun nak bagi tiba-tiba WhatsApp bagi makanan kan. Boleh bagi emoji je lah, ataupun boleh bagi stiker makanan je. Tapi sebab itulah perlunya ada tempat untuk meluah perasaan yang betul supaya ada yang support, ada yang mendengar. Sebab kita faham kawan-kawan ataupun sahabat-sahabat kita yang mengalami masalah tekanan ataupun masalah mental ni sendiri, mereka perlukan seseorang untuk bercakap ataupun untuk luahkan perasaan dia. Sebab dia banyak pendam dan lama-lama dia rasa dia tak boleh nak cerita. Dan perlu juga ada physical comfort lah, ataupun physical sentuhan fizikal. Macam contoh kita pegang dia, tapi kalau dalam tempoh PKP ni tak dapat nak pegang kan. So macam cukup sekadar macam video call ke, tanya dia macam mana dan sebagainya, nak cerita apa-apa kita dengar je. Kita tak perlu respon apa-apa, just angguk, senyum dan sebagainya. Sebab kadang dia cuma nak cerita je, dia tak nak kita respon. Sebab dia dah ada solusi dah. Cumanya dia nak luahkan apa yang terbuku dalam hati dia tu. Jadi sebagai seorang kawan ataupun sebagai kalau contoh kawan-kawan kita yang dekat rumah ada masalah tersebut, boleh cerita dekat mak ayah, dekat adik-beradik dan sebagainya yang dipercayai. Dan nanti mak ayah tu juga boleh respon dengan cara peluk anak, bagi sokongan, bagi dorongan dan sebagainya lah. Kemudian yang ketiga adalah jangan membandingkan diri kita dengan nasib orang lain yang lebih baik. Sebagai contoh kawan kita ni dia dilahirkan memang anak raja, anak sultan dan sebagainya, dan kita membandingkan diri kita dengan dia. Jadi perkara ni bila kita membanding-banding ni sebenarnya sangat tidak patut lah. Dan sebab itulah saya daripada sekolah saya memang tak bersetuju dengan sistem pembahagian kelas. Maksudnya ada kelas pertama hingga kelas ke-10 dan sebagainya. Sebab ini sangat memberi kesan kepada pembelajaran kanak-kanak tersebut lah.
Sebab kita nampak bila buat perbandingan kelas ataupun kita separate pelajar pandai dan pelajar tidak pandai ni, lagi memberi kesan bila diorang ni dicampur dalam satu kelas tidak pandai, nakal, suka bergaduh dan sebagainya, lagi dia berluasa sebab dia ramai. Contoh kelas yang terakhir ni ada 20 orang, so 20 orang ni lagi berkuasa untuk menguasai kelas tersebut. Dan lama-lama cikgu pun dah tak tahan, dah tak boleh nak handle pelajar tersebut. Jadi itu saja daripada saya. Wallahualam. Terima kasih. Okey, terima kasih Kak Kila. Bila menyentuh tentang urusan emosi ni, saya baru-barunya ada belajar lah mengenai terapi seni, art terapi dengan menggunakan coping skill. Coping skill ni yang mana kita belajar untuk mengendalikan masalah kita dengan apa yang kita ada kat sekeliling kita, sama ada benda atau manusia kat sekeliling kita lah. Yang mana benda dan manusia-manusia ni yang menjadi sumber yang selama ni dia menjadi sumber kekuatan kita, tapi kita yang maybe tak perasan tapi sebab kadang bila kita dah hadapi satu masalah tu, kita macam dah lupa segala-galanya, kita macam terlalu emosi lah dengan masalah tersebut. Tapi sebenarnya solusinya ada, cuma kita perlu dapat berfikir secara rasional dan dapatkanlah solusi tersebut melalui inilah yang saya belajar ni, coping skill ni, bagaimana kita dapat menghadapi satu masalah dengan penyelesaian. Okey, terima kasih Kak Kila. Seterusnya soalan yang saya ingin ajukan kepada panelis yang kedua, apakah kita kita lihat kenyataan yang semasa PKP ni macam-macam hobi timbul bila kita terkurung dalam rumah ni, macam Kak Kila kata, jadi trending masak. Tiba-tiba semua rakyat Malaysia pandai masak. Tiba-tiba semua berkebun. Dia macam semua ada hobi yang tiba-tiba muncul dan menunjukkan sebenarnya banyak apa yang saya perlu cakap, ruang yang kita boleh lakukan sepanjang kita berada di rumah ni. So saya ingin dengan pendapat daripada Saudara Adel, apakah ruang dan peluang yang lebih banyak lagi yang boleh dimanfaatkan terutamanya oleh golongan mahasiswa sepanjang menghadapi krisis ini. Okay, terima kasih Kak Husna. Sebelumnya saya coba untuk memberi pendapat melalui kacamata saya yang berada di Indonesia. Karena Indonesia dan Malaysia mungkin ada beberapa perbedaan sedikit karena di Indonesia juga tidak lockdown kan Kak. Jadi di rumah aja memang iya, cuman lagi boleh keluar jika diperlukan, seperti itu. Jadi kalau menurut saya, apa peran mahasiswa di sini? Ada beberapa yang sudah saya catat peran mahasiswa di sini. Yang pertama itu, mahasiswa itu sebagai agen perubahan. Jadi ketika ada panik yang berlebihan di tengah-tengah masyarakat, nah di sini tugas mahasiswa untuk bisa menenangkannya dengan menyampaikan berita yang utuh dengan cara yang benar. Jangan menyampaikan, memang kita mau menenangkan kepanikan di tengah-tengah masyarakat, tetapi menggunakan berita yang tidak benar. Itu tidak seperti itu, menggunakan berita yang benar. Jadi disampaikan dengan apa adanya. Yang kedua lagi, di sini mahasiswa bisa berperan sebagai relawan. Kalau untuk di Indonesia sendiri atau di Sumatera sendiri, bisa berperan sebagai relawan, seperti bagi-bagi masker gratis, bagi hand sanitizer di jalanan, seperti itu. Bisa juga dengan penyemprotan desinfektan. Apalagi saya yang bekerja di Lembaga Amil Zakat Ulil Albab, kegiatan-kegiatan sosial sangat diperlukan saat-saat ini. Banyak sekali sebenarnya yang merasa dampak dari COVID-19 ini, Kak, seperti itu. Seperti kalau di sini ada namanya itu becak. Becak itu transportasi yang digunakan, salah satu transportasi yang digunakan di Kota Medan. Jadi mereka itu kadang bahkan satu hari itu tidak dapat uang, tidak dapat pendapatan, seperti itu.
Jadi di sini tugas mahasiswa bisa berperan sebagai relawan, membagi-bagi sembako. Sembako itu istilahnya ada beras, ada minyak, gitu, untuk kebutuhan-kebutuhan sehari-hari. Selanjutnya, mahasiswa juga bisa memperhatikan keadaan sekitar. Karena nasib semua itu nggak sama seperti itu. Ada yang memang dia berkecukupan, ada yang memang kurang. Apalagi kalau dengan adanya COVID ini makin kurang seperti itu. Jadi bisa diperhatikan, mahasiswa bisa memperhatikan lingkungannya. Nah, dari memperhatikan itu akan timbul rasa ingin menolong. Nah, ketika ingin menolong bisa dibuat seperti pengumuman atau bisa dibuat seperti cerita, dikirim ke WhatsApp atau ke sosial media lainnya. Nah, sehingga akan ada orang-orang atau donatur-donatur yang ingin membantu seperti itu. Nah, yang ketiga juga bisa mengajak orang-orang untuk mengumpulkan dana, gitu. Sama seperti yang kedua tadi. Itu menurut saya, Kak. Saya kembalikan ke Kak Husni. Okey, terima kasih Saudara Ade. Saudara Ade bagi kita insight tentang apa yang golongan mahasiswa di Indonesia boleh lakukan untuk mengisi masa sepanjang tempoh kawalan pergerakan inilah semasa di sana. Seterusnya, kiranya ini adalah persoalan terakhir kepada panelis kita yang pertama, sebab saya bahagikan setiap panelis ada 3 soalan. Jadi ini soalan yang terakhir lah untuk panelis yang pertama. Saudara Akilah. Okey, kita tahu tekanan emosi ni dia ada banyak peringkat dia. Ada yang peringkat awal, ada yang dia mild, pertengahan, ada yang dia dah critical sikit, yang boleh boleh lead tu kepada gangguan kesihatan mental yang lebih besar. Jadi apakah tanda-tanda tekanan emosi yang yang boleh membawa kepada pelakon yang negatif? Jadi dan bagaimana kita nak menanganinya daripada makin membesar? Okey, terima kasih. Jadi untuk yang seterusnya berkenaan dengan tanda-tanda tekanan emosi dan juga cara untuk mengatasinya lah. So kalau kita lihat ada satu poster yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia yang mana dia menjelaskan dalam bentuk gambaran tentang perubahan emosi ataupun psikologi yang mungkin berlaku kepada diri kita sepanjang COVID-19 ni lah. Jadi yang pertama dikata adalah berkaitan dengan gangguan tidur. Yang ni memang saya tak nafikan, saya sendiri dan juga kawan-kawan lain mungkin di luar sana mengalami masalah gangguan tidur ni lah. Sebab mungkin keadaan normal kita dia dah jadi abnormal. Maksudnya kebiasaan kita bila hari-hari biasa ni kita akan menjalani kuliah, ataupun akan bekerja, akan jumpa orang dan sebagainya. Tapi disebabkan tempoh PKP ni kita banyak meluangkan masa di rumah, banyak berehat. Dari segi exercise pun tidak dinafikan sangat kurang lah. Kalau nak berjalan tu pun boleh dikira berapa langkah je lah. Kalau tak pergi ke dapur, pergi ke toilet lah. Tu je lah. Jadi maksudnya disebabkan kita tenaga di dalam badan kita ni tak banyak keluar. Kalau macam kita buat forum dan sebagainya pun hanya di atas talian. Ada yang boleh, maksudnya ada yang boleh menonton sambil baring, sambil tidur pun boleh dengar suara je kan. Jadi disebabkan tu tak banyak tenaga yang dikeluarkan, jadi kita tak rasa letih. Kita just banyak berehat dan sebab itulah berlakunya gangguan tidur. Gangguan tidur ni juga antara salah satu perubahan psikologi lah yang mungkin berlaku dalam sepanjang kita berada dalam tempoh PKP ni. Dan apa yang saya risaukan adalah bila sebulan kita mengalami masalah ni, kebarangkalian bila kita habis ataupun tamat yang tempoh PKP ni, untuk menjalani kehidupan normal yang biasa tu dia agak canggung lah ataupun agak pelik. Sebabnya terpaksa bersiap pagi-pagi, kena pergi kelas dan sebagainya.
ataupun kena pagi-pagi kena siap pergi kerja dan sebagainya kan. Dan boleh jadi juga kita mengalami masalah untuk komunikasi dengan orang luar. Sebab sebelum ni kita biasa komunikasi melalui media sosial, jumpa kawan-kawan pun melalui video dan sebagainya. Jadi bila terpaksa jumpa orang face to face ni, dia akan jadi awkward sekejap lah untuk permulaan habis PKP tu. Dan yang kedua, di sini dikatakan perubahan selera makan. Mungkin dari segi selera makan yang bertambah ataupun selera makan yang berkurang. Dia ada dua lah. Yang bertambah ni mungkin dia tak tahu dah nak buat apa, so dia akan makan. Masak makan. Yang berkurang ni mungkin dia rasa tertekan duduk dekat rumah, tak tahu nak buat apa, dah tengok movie macam-macam pun tak boleh nak jalan juga. Dah buka buku macam-macam pun tak boleh nak jalan juga. So dia rasa tertekan disebabkan tu, dan disebabkan tu lah dia hilang selera makan. Dan yang ketiga, bimbang. Terlalu bimbang, macam mana kalau PKP ni dilanjutkan sampai hujung tahun? Macam mana kalau PKP ni dilanjutkan sampai tahun depan? Yang dah plan nak kahwin tu terpaksalah tangguh kahwin dan sebagainya. Yang nak combo, terpaksa combo tahun depan. Yang nak praktikal dan sebagainya terpaksa tangguh praktikal ke tahun depan dan sebagainya. Jadi ni antara boleh dikatakan bimbang sampai ke overthinking lah. Dia akan rasa macam tak ada penyelesaian lah. Virus ni kita tak nampak tapi kita tak boleh nak selesaikan dia dah tak boleh nak kawal dan sebagainya. Semua orang dah panik lah. Jadi dia bimbang, lama-lama dia pun apa ni lah, maksudnya terhanyut dengan kebimbangan dia lah. Dan yang seterusnya adalah cepat tersinggung. Jadi ni mungkin masing-masing alaminya sendiri. Kita rasa macam di media sosial ni, bila kita berkomunikasi dengan kawan-kawan kita melalui WhatsApp dan sebagainya, kan WhatsApp ni dia tak ada emosi. Bila kita type contoh tak ada lah dan terus titik, orang akan expect marah ke dia ni, macam tu kan. Jadi disebabkan tu dalam musim-musim ni ramai yang mungkin terasa cepat tersinggung dan sebagainya. Sedangkan yelah, saya ingat lagi kata-kata seorang murabbi saya, dia kata WhatsApp ni dia tak ada emosi, jadi kenapa nak terasa disebabkan WhatsApp. Jadi sebab itulah kena tanya kalau betul orang tu marah, tanya personal dan sebagainya. Tak perlu macam terus kita ambil tindakan block dia dan sebagainya kan. Okay, kemudian yang seterusnya berdebar-debar. Jadi mungkin orang yang terlalu banyak fikir sampaikan dia tak boleh nak fikir rasional, dia akan rasa berdebar-debar lah. Jantung laju berdegup dan sebagainya. Kemudian suka tumpukan perhatian kepada suatu perkara. Contoh dia tengah fikir tentang masalah macam mana nak handle line ketika online class ni. Sebab kebanyakannya rata-rata universiti semua melaksanakan pembelajaran atas talian kan. Jadi ada juga setengah mahasiswa ni yang tinggal di kawasan, bukanlah pedalaman tapi di luar bandar lah. Kalau pedalaman tu lagi dalam kan. Kalau luar bandar ni dia ada bandar sikit. Jadi bila di luar bandar ni pun kadang-kadang ada masalah line ataupun untuk akses dengan internet ni sendiri. Jadi dia tak boleh nak fokus dengan benda lain, dia tak boleh nak fokus banyak benda. Bila dalam online class, lecturer bagi assignment, bagi untuk present dan sebagainya, dia tak boleh nak fokus satu benda tu. Dia macam sebab dia pening fikir line tak dapat, assignment berlambak, kena present lagi dan sebagainya kan. Jadi dia rasa banyak sangat lah nak berfikir tentang perkara tu. Lepas tu kemudian mak suruh tolong masak lah, suruh tolong basuh baju lah, pergi basuh pinggan dan sebagainya kan. Jadi dia banyak sangat dia fikir. Jadi bercalarut lah. Kemudian mudah rasa sedih dan menangis. Yang ni tiba-tiba ada satu hari tu rasa macam down pula. Macam rasa tak dihargai lah, rasa kurang kasih sayang daripada kawan-kawan ataupun daripada mak ayah sendiri dan sebagainya lah. Kemudian suka bernafas. Dan terakhir, hilang minat terhadap aktiviti yang disukai. Contohnya sebelum tempoh PKP ni kita suka main
treadmill tu yang dekat dalam rumah tu, yang boleh exercise dalam rumah tu, tapi bila dah masuk tempoh PKP dah sebulan ni, perasaan tu dihilang. Sebabnya dia lebih minat kepada untuk tidur ataupun untuk berehat dan sebagainya kan. Sebabnya untuk perubahan emosi dan psikologi ni mungkin ini hanya berlaku dalam tempoh PKP, dan kita harapkan selepas PKP ni akan ada perubahan yang lebih positif lah terhadap diri kita, sebab kita dikurung lama ni, tak boleh nak jumpa orang dan sebagainya. So harapannya semoga habis tempoh PKP ni dapat kita manfaatkan dengan lebih, maksudnya lebih masa untuk berjumpa dengan orang ramai dan sebagainya. Jadi antara cara untuk mengatasi dia, saya ambil hari tu sempat berdiskusi dengan kawan-kawan di Persatuan Pelajar Islam Indonesia, di mana mereka berkongsi tentang bagaimana untuk mengatasi masalah emosi ketika situasi pandemik ni ataupun dalam situasi COVID-19 ni lah. Antaranya yang pertama dia kata bapa yang menyampaikan perkongsian tersebut merupakan doktor di bahagian psikiatri di sebuah hospital di Indonesia lah. Dan dia kata yang pertama kena tahu tujuan hidup kita. Sebab rata-rata kita semua tak dinafikan, kita sendiri pun tak tahu apa tujuan hidup kita ni sebenarnya. Kita nak jadi apa? Kita nak apa sebenarnya dalam hidup ni? Sepanjang umur 24 tahun ataupun sepanjang umur 20 tahun ni kita nak apa? Jadi kita kena gariskan lah apa yang kita nak sebenarnya. Ini sangat penting untuk kita kenal diri kita. Sebab bila kita kenal diri kita, kita tahu tujuan hidup kita, kita mungkin akan jadi lebih positif untuk masa depannya. Sebab kita dah tahu kekuatan diri kita apa, kelemahan diri kita ni apa. So kita boleh overcome dengan benda-benda lain lah. Dan dalam setiap masalah tu yang kedua dia kata kena cari solusi. Cari solusi ni melalui sama ada bertanya kepada kawan-kawan, kita luahkan dekat kawan-kawan, kita minta mereka bagi pandangan, bagi saranan macam mana untuk overcome masalah ni. Contoh kita ada masalah terlebih makan, macam mana kita nak urus bila setiap kali lapar apa kita perlu buat. Kena ada rational dia lah. Kemudian yang seterusnya bapa ni pesan, ini sangat penting lah, yang mana dia kata kena sentiasa berjumpa dengan orang-orang yang positif ataupun persekitaran-persekitaran yang positif supaya kita punya minda ni lebih, ataupun cara kita berfikir ni lebih tenang, lebih nyaman ataupun lebih aman untuk berfikir secara rasional dan tidak bercampur dengan hasutan-hasutan perkara negatif lah. Dan yang terakhir ni dikongsikan sendiri oleh sahabat PEE, iaitu ada satu terapi yang digelar sebagai biblioterapi. Iaitu ada orang yang dia membaca buku, dia rasa dia boleh hilangkan rasa stres dia ataupun boleh hilangkan rasa tekanan kepada diri dia. Jadi setiap manusia ni dia berbeza cara dia untuk overcome masalah dia tu lah. Jadi mungkin biblioterapi ni dia tak semestinya kita baca buku yang berat-berat dan sebagainya. Macam kawan PAE ni dia kongsi, dia baca komik je. Dan dia rasa setiap kali dia ada masalah dia akan baca komik. Bila dia baca komik dia rasa dia dah settle masalah dia. Jadi kalau macam dulu waktu saya sekolah, saya akan cari buku-buku motivasi macam yang paling saya minat Dr. Fazilah Kamsa. So bila kita baca buku dia kita akan rasa macam okay, saya nak jadi pelajar cemerlang macam tu. So bila ada masalah je terus cari benda yang kita boleh ni lah atasi. Sama ada yang juga mengambil sikap dengan cara atasi dia dengan makan ataupun tidur. Sebenarnya itu pun salah satu terapi lah, dengan cara tidur, dengan cara makan dan sebagainya dia rasa dia lebih tenang. Ataupun dengan cara solat ke, ambil wudu dan sebagainya, itu dari sudut pandang Islam lah kan. So mungkin lagi satu tadi sebenarnya akan nak kongsikan yang macam mana mahasiswa ni boleh terdedah dengan masalah
gangguan mental ni ada salah satu faktor dia adalah faktor genetik ataupun keturunan. Ini tadi tertinggal lah. Sebabnya yang ni akak ada baca sebab ada kajian yang mengatakan bahawa bila seseorang tu mempunyai genetik ada gangguan mental ataupun ada masalah tekanan ni, sebenarnya dia akan efek dekat keturunan dia, maksudnya dekat anak-anak dia, ataupun kalau dari 4 orang anak mungkin seorang anak tu akan terkesan dengan masalah tersebut. Sebab mungkin ni pembawakan daripada ayah ataupun mak dia lah. Sebabnya ada satu kawan akak ni, ada seorang kawan akak ni dia mengalami masalah tersebut daripada keturunan dia. Maksudnya bila doktor check, memang doktor akan, kalau doktor psikiatri ni dia orang akan buat ujian saringan lah. Maksudnya macam dia akan tanya keturunan kita ada tak mak ayah ataupun pakcik ke ataupun saudara yang terdekat yang mengalami masalah gangguan mental ni lah. Sebabnya dia nak detect daripada situ sama ada jin-jin tu lah ataupun genetik yang bersangkut paut dengan kita punya apa kita panggil kita panggil DNA yang bersangkut paut dengan DNA kita lah. Sajalah daripada akak, Wallahualam. Okey, terima kasih Kak Kila. Bila Kak Kila sebut pasal karakter macam ni kita nak kenal pasti kita punya emosi ni dah boleh jadi masalah lebih besar ke tak. Saya rasa macam saya tengok buat checklist lah untuk diri saya, sebab ada yang perkara tu yang saya sendiri alami, yang saya percaya kita semua sedang mengalaminya sebab kita semua sedang menghadapi satu situasi yang sama. Jadi mungkin dan maybe kita tahu benda-benda ni, cuma kita terlupa atau bila ada perkongsian ni kita boleh refresh balik. Sebenarnya kita ada benda-benda ni dan maybe kita boleh check dengan kawan-kawan kita kalau diorang pun ada masalah yang sama, kita ambil berat lah tentang orang di sekeliling kita, ahli keluarga kita. Dan mengenai cara mengatasi ni pun itulah berkaitan dengan coping skill yang saya cakap tadi, yang mana penting untuk kita tahu apa yang boleh membantu kita untuk menghadapi semasa menghadapi satu masalah. Bila kita kenal diri kita, kita tahu apa yang kita ada, jadi kita boleh utilize benda tu dengan sebaiknya, insyaAllah. Okay, seterusnya soalan yang terakhir untuk penyanis yang kedua, saya ada tadi kan saya ada bertanya tentang ruang dan peluang mahasiswa di Indonesia semasa menghadapi krisis ini. Jadi kita bila dalam menghadapi krisis wabak COVID-19 ini, kita semua ada peranan masing-masing. Kita mahukan kerajaan memainkan peranan mereka, tapi kita tak sedar kita juga berperanan penting sebagai anggota dalam masyarakat, dalam kalau keluarga, ibu bapa, adik-beradik, dan kita sebagai mahasiswa, apa peranan kita sebagai mahasiswa yang kita mahasiswa dan kita juga adalah kawan-kawan, kita juga adalah ahli keluarga kepada orang lain. Jadi apa peranan kita boleh mainkan untuk membantu kawan-kawan atau ahli keluarga kita yang mungkin kita kesan dia sedang mengalami tekanan emosi ini? Ya, sebelumnya saya ingin ceritakan sedikit kisah tentang ada salah satu beliau ini adalah salah satu penerima beasiswa di Lembaga Amil Zakatul Albab tempat saya bekerja. Beliau berasal dari kampung. Jadi semenjak ditetapkannya pembelajaran via e-learning, ada sebagian mahasiswa itu yang memang mencari tambahan uang dari mengajar, ada yang bekerja part-time. Nah, beliau ini salah satu orang yang bekerja part-time di sela-sela kuliah, di sela-sela perkuliahan dia. Ketika ada wabah COVID ini, otomatis semuanya tidak sesuai dengan apa yang sudah direncanakan sama si beliau ini tadi gitu. Banyak sekali schedule dia, banyak sekali perencanaan dia yang
gagal total bahkan. Ada prasangka dia yang ingin pulang kampung, ingin menemui orang tua di rumah. Tapi lagi-lagi setiap daerah itu sudah ada peraturan, orang yang dari kota itu akan ada banyak prosedur yang harus dilewati. Gitu. Bahkan salah satunya itu adalah diisolasi atau dikarantina selama 14 hari atau 2 minggu. Nah, hal seperti itu membuat adik ini berat untuk pulang. Gitu. Padahal sebenarnya ingin sekali untuk pulang. Tetapi karena hal-hal yang seperti ini, sepertinya dia lebih memilih untuk tetap tinggal di kota, tetap tinggal di Medan. Nah, ini sebenarnya dari segi mental sendiri, kita perlu mensokong dia. Gitu. Baik dari segi mental dia ataupun dari segi keuangan dia. Apalagi beliau ini memang kerja part time dan tidak mendapat kiriman sama sekali dari kampung, seperti itu kan. Jadi selain sokongan mental, kita juga sepertinya perlu mensokong materinya. Itu kalau dari sisi sahabat. Nah, bagaimana kalau dari sisi keluarga? Misalnya ada seharusnya kalau dari kalender akademik itu ini tahun terakhir untuk mahasiswa akhir. Kalau di Indonesia itu ada, kalau dia strata 1, prodi S1 itu dia menyusun skripsi, namanya skripsi ya. Seharusnya ini tahun terakhir untuk dia tamat dari perkuliahan ini, tapi karena dengan adanya kayak gini sepertinya banyak kendala untuk menyelesaikan skripsi dia, walaupun memang tetap ada bimbingan dari dosen-dosen sendiri, baik via WA, Zoom juga pernah gitu. Tapi tetap jadi kendala bagi mereka. Gitu. Mungkin wisuda sendiri bisa jadi diundur. Nah, ini pasti akan jadi masalah tersendiri bagi mahasiswa yang di akhir, karena orang tua juga pada nanya kapan selesai, kapan tamatnya, seperti itu. Jadi beban mental sendiri bagi mahasiswa yang sudah berada di tahap akhir. Nah, jadi bagaimana hal ini kita bisa menanggapinya? Kalau menurut saya, orang tua sendiri memang harus paham situasi ini tuh tidak pernah terjadi di sebelum-sebelumnya. Jadi keadaan ini tuh tidak ada yang menginginkan, seperti itu. Jadi memang antara komunikasi si anak dan si orang tua ini memang harus terjalin dengan baik, dan orang tua juga harus diberi informasi-informasi bagaimana kondisi di akademik perkuliahan sendiri, seperti itu. Nah, selanjutnya ada beberapa teman juga yang ditanya, kalau seandainya dalam keadaan tertekan itu bagaimana cara menghadapinya. Komunikasikan dengan orang tua, misalnya ada kendala apa, atau bisa cari teman curhat yang memang amanah gitu. Jangan cari teman curhat yang sembarangan, seperti itu, karena teman curhat yang memang amanah, yang mungkin bisa memberi solusi. Kadang ada yang ada tipe yang memang orangnya suka curhat, tidak perlu dikasih jawaban, yang penting dia sudah curhat. Ada yang seperti itu tipe orang. Tetapi lebih baiknya itu memang kalau sudah dalam tekanan mental, artinya kan dia perlu solusi. Makanya cari temannya itu, teman curhatnya yang benar-benar tepat, seperti itu. Wallahu a'lam. Okey, terima kasih kepada Saudara Ade atas perkongsiannya. Mungkin yang saya dapat highlightkanlah daripada apa yang Saudara Ade kongsikan. Kalau ada ketambahan boleh ditambahlah, tapi yang saya highlightkan yang pertama, kita boleh kefahaman. Kita boleh faham keadaan masing-masing yang berbeza, struggle masing-masing berbeza. So kita kena ada faham tu. Yang kedua, empati. Yang saya perhatikan di media sosial, kita selalu senang wenang kita komen tentang orang ini, padahal kita sebenarnya tak kenal dia pun. Tapi kita tak tahu apa kehidupan yang dia lalui. Jadi
elakkan daripada mengatakan sesuatu yang kita tidak pasti lah. Maksudnya macam Nabi pun ada tersebut, sebutkan yang baik-baik ataupun diam. Jangan terlalu suka sangat bash orang ya. Yang seterusnya adalah komunikasi. Komunikasi ni penting lah antara adik keluarga dan kawan-kawan sepanjang tempoh PKP ni. Sebab kita kan dah terpisah kan dengan kawan-kawan, maybe ada ahli keluarga dengan kawan terpisah. So mengkakat komunikasi yang baik tu amat penting lah supaya mengelakkan mungkin berlaku salah faham atau itulah berlaku apa yang tidak diinginilah. Okay, seterusnya kita selesai sesi perkongsian daripada panelis kita. Saya akan ada beberapa soalan yang diajukan oleh kita punya penonton di Facebook. Saya bukalah kepada mana-mana panelis untuk menjawab. Boleh angkat tangan kalau siapa nak jawab lepas saya baca soalan ni. Okay, soalan yang pertama. Okay. Daripada penonton kita, dalam keadaan pergerakan yang terhad, tidak boleh bergerak, apakah nasihat panelis kepada mahasiswa, aktiviti yang dapat dilakukan untuk mereka terus kekal positif dan bersemangat sepanjang PKP, dan semangat itu dapat dikekalkan untuk meneruskan pembelajaran selepas tamat PKP nanti. Boleh dapat ke saya laju sangat baca soalan ini? Boleh. Jadi siapa yang nak menjawab? Akak boleh ke? Okay. Kita buka kepada Aksara Akilah. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Menariklah bila ada persoalan yang ditanyakan berkaitan dengan aktiviti yang boleh kita laksanakan sepanjang tempoh PKP, terutamanya untuk mahasiswa ataupun mahasiswa yang terkandas ataupun tersangkut di kampus masing-masing. Jadi selain kita menyahut cabaran dari KPT untuk melaksanakan challenge TikTok, mungkin kita juga boleh membuat satu challenge terhadap diri kita sendiri, iaitu kita challenge diri kita untuk sehari satu buku. Ini yang dilaksanakan oleh seorang sahabat saya. Dia buat di kampus, di Unimas. Dia challenge diri dia sendiri. Dia kata dia dah tak tahu nak buat apa. Sebab bila keluar bilik nampak orang yang sama, duduk dalam bilik pun jumpa orang yang sama dan tak tahu nak buat apa. Jadi aktiviti yang dia kata dia boleh buat, dia boleh challenge diri dia untuk menghabiskan sisa-sisa buku ataupun buku-buku yang dibeli waktu pesta buku, waktu jualan murah dan sebagainya, untuk dihabiskan dalam tempoh PKP ni lah. So dia challenge diri dia satu hari satu buku untuk dihabiskan. Sebab dia kata bila dia sedar, dia buat macam tu, barulah dia rasa sebenarnya kotak-kotak buku yang masih belum berbuka ataupun belum disentuh sikit pun. Maksudnya ada yang tak keluar daripada plastik lagi, ada yang tak buka daripada balutan dia lagi kan. Jadi dia kata waktu tu lah baru dia sedar bahawa sebenarnya bukan tak ada buku, tapi kita yang malas untuk menghabiskan buku tu lah. Itu pesanan dia dekat diri dia lah. Jadi sebenarnya akak sendiri pun macam tersentak lah bila dia kata macam tu, sebab kita pun bila duduk rumah ni kan makin rasa syaitan dia tu makin besar bila duduk rumah. Bukan sebelum syaitan diikat dalam bulan Ramadan ni, kita dah rasa macam kita ni pun dihasut macam-macam. Jadi kadang-kadang tu bila fikir balik, tak boleh dah nak salahkan syaitan kan, dan mungkin nafsu kat diri yang dah biasa buat macam ni dan sebagainya. So yang pertama adalah dengan membaca ataupun membuat challenge buku sendirilah, bacaan dan sebagainya. Boleh kita buat seminggu satu buku, seminggu 2 minggu satu buku dan sebagainya lah, ikut kemampuan dan tahap masing-masing. Kemudian yang kedua, kalau di kampus mungkin boleh manfaatkan masa yang ada untuk ulang kaji pelajaran. Sebab sebelum ni saya yakin dan saya percaya mahasiswa atau mahasiswa di luar sana semua nakkan keputusan yang cemerlang, semua nak dapat 4 flat. Sebab bila saya tanya dengan kawan-kawan saya, semua kata mestilah target 4 flat, takkanlah nak target 3.5, takkanlah nak target 3.0 kan, mestilah nak target 4 flat. Sebab dia yakin bila target 4 flat ni dia akan dapat lebih, Allah akan bagi lebih. Kalau kita target sikit, Allah akan bagi sikit je. Jadi disebabkan tu
dia kata dia yakin walaupun dia tak dapat pun 4 flat, dia akan tagih juga 4 flat. Jadi disebabkan tu, ambillah masa yang ada dalam tempoh PKP ni untuk kita isi dengan ulang kaji pelajaran, untuk baca nota-nota yang diberikan oleh pensyarah melalui kelas atas talian, untuk menyiapkan tugasan-tugasan yang diberikan dengan masa-masa yang banyak ni lah boleh buat assignment dan sebagainya. Kemudian yang ketiga, selain daripada kita mengisi kita punya dalaman kita ataupun intelek kita, kita perlu mengisi keperluan fizikal kita lah, yang mana boleh buat senaman-senaman ringan. Dan saya rasa tidak asing lagi kalau kita tengok di Twitter ataupun di Facebook, Syed Saddiq dia sering kongsikan tentang senaman-senaman yang boleh dilaksanakan sepanjang tempoh PKP lah. Dan saya yakin juga banyak atlet-atlet Malaysia, ramai atlet-atlet Malaysia yang juga kongsikan yang kita boleh senaman yang kita boleh laksanakan di tempoh PKP ni lah tanpa perlu keluar ke rumah. Okay, kemudian yang ketiga, cukupkan makan. Maksudnya kita perlu tulis jadual bila waktu kita akan makan. Contoh sarapan, kita nak sarapan pukul 7. So pukul 7 tu lah masa untuk kita sarapan. Kemudian kalau contoh kita nak letak 5 kali sehari makan, pukul 7 makan pagi, sarapan, kemudian minum pagi pukul 10, kemudian makan tengah hari pukul 12.30. Ni ikut kreativiti masing-masing lah. Yang penting ada jadualnya dan perlu kepada rehat yang cukup jugalah supaya tak ada rasa tertekan sangat dengan belajar, tertekan sangat dengan senaman dan sebagainya. Jadi dia seimbang dari segi keperluan fizikal, mental, dan yang terakhir adalah keperluan spiritual kita. Dalam menuju lagi berapa hari, lagi 9 hari ya, kalau tak silap saya, kita akan menuju ke bulan Ramadan, bulan yang ditunggu-tunggu oleh semua umat Islam. Walaupun kita tidak dapat untuk bertarawih di masjid secara berjemaah, namun manfaatkanlah dan yakinlah hikmah kenapa Allah menjadikan tempoh PKP kali ini bertembung dengan bulan Ramadan. Mungkin hikmahnya Allah nak kita lebih cepat khatam Quran, dapat khatam Quran 2 kali dalam tempoh bulan Ramadan kan. Ataupun Allah nak kita luangkan masa bersama keluarga, dapat berbuka bersama keluarga, dapat bersahur bersama keluarga dan sebagainya. Yang di kampus mungkin dapat berbuka bersama kawan-kawan, dapat berbuka bersama fellow-fellow yang ada di sana kan. Jadi kena kekal positif, cukupkan makanan fizikal, mental dan juga rohani kita. Jadi wallahualam, itu saja daripada saya. Okay, terima kasih Kak Kila. Banyak ya benda yang kita boleh buat sebenarnya dan banyak sisi positif yang sebenarnya kita boleh lihat dengan apabila krisis ni. Sebenarnya ada sisi positifnya kita boleh ambil lah sebagai tauladan. Seterusnya soalan kedua, mungkin saya boleh ajukan kepada saudara Adel mengenai apakah pandangan terkait tindakan orang muda yang menggunakan platform media sosial sebagai ruang melepaskan perasaan. Kan dia curhat di media sosial lah. Sebelumnya kita harus yakini dulu bahwa segala sesuatu yang terjadi ini tidak sia-sia yang Allah ciptakan. Semua pasti ada hikmahnya. Bagaimana kita bisa misalnya tadabbur di surah Yusuf, bagaimana Nabi Yusuf alaihissalam menerima banyak ujian, cabaran ya, kalau di Malaysia banyak cabaran, tetapi ada hikmah yang besar di balik itu semua. Jadi harus kita yakini bahwa ada hikmah di balik datangnya COVID-19 ini. Benar kata Kak Nurul Akila tadi, mungkin dengan adanya COVID ini yang sudah mendekati bulan Ramadan, Allah ingin kita cepat khatam Al-Quran, Allah ingin kita memperkuat silaturahmi. Kalau yang di asrama bersama teman-teman yang awalnya kita sibuk dengan dunia kita sendiri,
Tapi saat ini Allah ingin kita pandang di sebelah kita yang lebih dekat ada gitu. Kenapa harus yang jauh di sana yang kita lebih fokuskan seperti itu. Nah, curhat di media sosial sebenarnya kurang setuju dengan orang-orang yang curhat di media sosial. Artinya kenapa kita sendiri sebagai umat Islam meyakini bahwasanya Allah Maha mendengar, Allah Maha mengetahui. Kalau dari sisi spiritual tidak bisa kita nafikan, seharusnya kenapa harus orang lain dulu yang mengetahui ketimbang kita ke Allah dulu gitu. Kenapa nggak curhatnya sama Allah dulu lewat misalnya kita baca Al-Quran, kita lagi sedih atau lagi ada masalah kita sholat, seperti itu. Seperti masih banyak cara-cara yang positif yang bisa kita lakukan selain di media sosial. Kalau dikaitkan dengan pendapat Kak Nurul Akila tadi, benar jauhi dulu media sosial karena sebenarnya bukan memperbaiki keadaan, ada beberapa keadaan yang malah itu buat jadi memperkeruh keadaan seperti itu. Kayak seperti minggu ini kita lihat postingan tentang makanan ini, minggu depan lihat tentang yang seperti ini gitu. Sepertinya ada rasa ketidaksyukuran kita kalau kita terus-terus melihat media sosial, karena di media sosial ini semua pingin lebih baik, semua pingin aku yang terbaik, seperti itu. Aib itu tidak pernah ditunjukkan di media sosial. Kenapa malah aib lebih sering Allah tahu aib kita, tapi kita malah menginginkan kebaikan kita dilihat orang semua. Sepertinya kita harus memperbaiki cara berpikir kita bahwasanya ada Allah yang lebih bisa menyelesaikan masalah kita ketimbang media sosial, seperti itu. Okey, terima kasih sudah ada seolah-olah satu tamparan juga buat saya lah. Kerana saya juga kadang-kadang ada masa yang kita tiba-tiba rasa nak meluah di media sosial kan. Jadi satu teguran untuk diri saya jugalah. Seterusnya kita ada soalan yang terakhir. Boleh lagi ya kita jawab soalan daripada penonton kita? Okey, soalan yang terakhir. Dalam mengikuti PKP ini, apakah solusi yang boleh dilakukan jika berada bersama keluarga yang mempunyai masalah keganasan rumah tangga sehingga mengganggu emosi mahasiswa? Mungkin saya bagi peluang pada kedua-dua Kak Kila dan Ade untuk bagi pendapat lah. Silakan Kak Kila. Kalau kita maklum berkait dengan keganasan rumah tangga ni, kita di Malaysia ada melaksanakan talian no, betul Husna, talian no 15888. Saya pun tak pasti. Kongsikan poster talian kasih ya. Ada talian yang di inisiatif daripada Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat lah, berkait dengan, sebab kita maklumlah bila dalam tempoh PKP ni lebih banyak masa di rumah bersama keluarga, terutamanya bila keluarga tersebut mengalami masalah seperti beberapa bergaduh dan sebagainya lah. Dan tidak dinafikan juga, kita maklum rasanya rakyat Malaysia sedia maklum peningkatan 60% kalau tak silap saya panggilan talian no yang meningkat sebanyak 60% di Malaysia. Yang mana dalam sibuk kita berfikir tentang masakan dan sebagainya, hakikatnya ada keluarga ataupun sahabat-sahabat kita yang di luar sana sedang mengalami tekanan dengan berlakunya keganasan rumah tangga, sama ada dia menjadi mangsa ataupun dia sendiri mendengar ibu bapa bergaduh dan sebagainya lah. Dan perkara ini juga tidak dinafikan yang mana rata-rata masalah keganasan rumah tangga ni berlaku disebabkan faktor ekonomi lah. Kita sendiri faham keadaan situasi semasa di Malaysia,
peniaga-peniaga kecil ataupun PKS ni sendiri, mereka tidak dapat berniaga disebabkan PKP ni. Jadi disebabkan tu mungkin berlaku tekanan ayah ataupun bapa sendiri rasa dia tidak mampu menyara keluarga dia, paksa minta bantuan daripada orang lain dan sebagainya. Jadi dia rasa ego lelaki ni tercabar lah sebab tak dapat beri nafkah kepada keluarga kan. So daripada situ cara dia nak melepaskan rasa bila isteri asyik bising beras dah habis, telur dah habis dan sebagainya, nak hilangkan rasa geram tu, dia pukul isteri dia ataupun dia buat something lah yang tak elok pada isteri ataupun kepada anak-anak. Justru kalau ada sahabat-sahabat yang sedang mengalami masalah tersebut, mungkin boleh gunakan talian NU ataupun kalau di peringkat ABIM ataupun Angkatan Belia Islam Malaysia sendiri, kita melaksanakan talian rahmah. Kita akan mendengar ataupun dengan talian tersebut menjadi platform untuk kita bercerita tentang masalah kita, untuk kita dengar masalah yang dialami oleh saudara-saudara di luar sana lah. Dan juga lagi satu talian yang saya teringat nama dia Befrienders. Yang ni daripada yang logo dia warna biru, warna purple tu. Jabatan Kebajikan Masyarakat ke apa lah, lupa tu. LPPKN, sorry. Lembaga Pembangunan Keluarga dan Masyarakat. Lebih kurang macam tu lah. LPPKN ada keluarkan satu talian juga, iaitu Befrienders. Untuk ni lah, maksudnya untuk kita bercerita apa yang kita alami dan sebagainya. Sebabnya kalau sebagai anak, bila kita melihat ibu bapa kita bergaduh dan sebagainya, kita boleh dikatakan tak ada kuasa lah untuk menghalang pergaduhan tersebut, sebab dikhawatiri kita yang akan menjadi mangsa seterusnya, sama ada dipukul oleh ayah bila dah ayah dah tengah marah sangat kan. Kita pula tiba-tiba, ya janganlah kan pukul ibu kan. Tiba kita pula yang dipukul. So antara cara yang terbaik, kita dengar tapi dalam masa yang sama kita biar pergaduhan tu reda dulu, kemudian baru kita pergi ke ibu ataupun pergi ke ayah dulu, tanya kenapa, kalau berani lah. Kalau tak berani mungkin kita sekadar boleh tenangkan keadaan ibu kita lah, mungkin sedang nangis dan sebagainya. Jadi itu mungkin sedikit lah daripada saya. Adi boleh tambah ke keadaan boleh kongsikan macam mana di Indonesia? Betul. Di mana di Indonesia? Terima kasih kepada Kak Akila dan Kak Husna. Ini pertanyaan yang saya jarang dengar lah. Saya jarang dengar. Walaupun memang sebenarnya di semua negara selalu ada pelayanan terhadap perlindungan anak dan perempuan. Di Indonesia sendiri ada Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak namanya. Artinya kalau ada sesuatu terjadi, kalau Indonesia itu namanya KDRT kan, kekerasan dalam rumah tangga. Benar, faktor utamanya lebih sering itu cenderungnya ke ekonomi, karena suami tidak bekerja atau pendapatannya tidak ada. Itu bisa memicu kekerasan itu terjadi. Kalau yang seperti ini, biasa yang berdampak itu anak. Mungkin kebanyakan anak-anak introvert itu sendiri juga karena ada kekerasan dalam rumah tangga atau ada masalah di dalam keluarganya. Jadi kalau menurut saya, yang pertama tadi benar kata Kak Akila, ini pelayanan dari pemerintahan tentang perlindungan itu tadi. Nah, selanjutnya yang kedua, kalau menurut saya itu kita memang tidak ada kuasa sebagai anak untuk melerai. Kalau berani, alhamdulillah dilerai, jadi penengah. Tapi kalau tidak berani, salah satu senjata seorang mukmin itu adalah doa. Doa mukhul ibadah. Doa
Doa itu pokoknya ibadah. Dan kata Allah, Udu'uni fastajib lakum. Berdoalah kepadaku, niscaya akan aku ijabah doa kamu. Bahkan Allah yang meminta supaya kita ini berdoa. Kenapa enggak kita yang banyak-banyak berdoa gitu. Lebih ke penenangan secara agama sih kalau saya. Karena emosi kita ini tidak terkontrol, mudah-mudahan bisa terkontrol dengan adanya kiat-kiat yang diberikan oleh agama. Seperti itu, Kak. Baik, terima kasih daripada saya ada peringatan bersama untuk kita semualah. Okay, seterusnya dapat kita sudah sampai ke penghujung bicara santai siswi atau biswi kali yang kedua ini. Sebelum saya mengakhiri, saya ingin memberikan peluang kepada panelis kita untuk memberikan sebarang komentar akhir atau mungkin mempunyai harapan yang ingin disampaikan kepada para penonton kita. Saya mulakan dengan saudari Ade. Boleh, saudari Ade? Okay, terima kasih Kak Husna. Sama. Sebelumnya saya mewakili sahabat pendidikan Lembaga Amil Zakat Ulil Albab mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada PKPIM Malaysia memberikan kesempatan, dan semoga ini bukan yang terakhir ya Kak ya. Semoga akan ada silaturahmi selanjutnya walaupun dengan cara yang berbeda. Seperti itu. Selanjutnya kami teman-teman dari Indonesia berdoa semoga teman-teman di Malaysia Allah beri kekuatan dalam keadaan lockdown, segera dipulihkan keadaannya seperti sedia kala. Selanjutnya sikap pertama sebagai seorang muslim menanggapi adanya COVID ini adalah bersabar. Karena kata Ibnu Az-Zawji, sabar itu adalah hal yang paling sulit untuk dilakukan sebenarnya. Karena orang yang bersabar akan mendapatkan pahala yang lebih. Kalau dia tidak bersabar, akan ujian yang didapat malah akan mencelakakan dirinya sendiri. Selanjutnya, sebaiknya semua, bahkan yang di Indonesia juga, kita bertawakal pada Allah. Tawakal ini bukan berarti terus berpasrah tanpa ada usaha, tidak seperti itu. Tawakal itu sendiri kita sudah berusaha semaksimal mungkin, dan sisanya kita kembalikan ke Allah. Habib Umar pernah ditanya bagaimana menanggapi keadaan seperti ini. Habib Umar bin Hafiz menjawab, layaknya seorang petani yang telah menabur benih, sudah membajak sawah, menabur benih, memberi pengairan di padi itu sendiri dan memberi pupuk, dan setelahnya itu pasrahkan semuanya sama Allah. Tinggal tunggu panen maksudnya. Kan berarti tinggal tunggu panen, itu terserah sama Allah diapakan. Seperti itu. Tetap semangat, lakukan hal-hal yang positif, karena walau sekecil apapun kebaikan yang dilakukan akan Allah balas dengan kebaikan pahala pula. Terima kasih Kak Husna. Amin, insyaAllah. Okay, terima kasih Ade atas komentar akhirnya yang begitu adalah menyentuh perasaan. Okay, seterusnya saudara Akila untuk sebarang harapan atau komentar akhir. Untuk yang terakhirnya ataupun sebagai kesimpulannya, sama-samalah kita sebagai rakyat Malaysia untuk stay at home, itu paling penting lah, duduk di rumah, keluar bila perlu. Maksudnya yang keluar tu pun untuk keluarga je lah kan. Jadi selagi mana kita boleh pertahankan ataupun berjuang untuk menurunkan kadar pesakit COVID-19 di Malaysia ni, sama-samalah kita berjuang, dan semoga pengorbanan kita ni selama sebulan 14 hari ni Allah mengganjarkan kita dengan sesuatu yang lebih baik, menggantikan kita
dengan lebih baik lah. Maksudnya menjadikan kita seorang manusia lebih baik. Dengan tempoh ni jugalah kita menjadi seorang hamba yang lebih bertakwa. Dan satu hal yang saya rasa saya tertarik dengan kata-kata Imam Al-Ghazali ni, dia mengatakan bahawa takwa ini bukan sifatnya bermusim-musiman. Takwa ni dia berterusan. Jadi sebenarnya dia satu ayat yang kita rasa tersentap sebab kebanyakan kita orang Islam sendiri, kita bertakwa bila nak bulan puasa. Bila habis bulan puasa, takwa kita tu seolah-olah dibawa seperginya bulan puasa tersebut lah. Jadi sebab itulah kita tanamkan baik-baik sifat takwa dalam diri tu bermula daripada sekarang supaya ianya berterusan sehingga ke bulan-bulan yang seterusnya. Dan pesanan terakhir dalam tempoh ini juga, belajarlah untuk kenal diri kita. Kita tahu apa matlamat hidup kita, apa kekuatan dan kelemahan diri kita, supaya dengan kenal diri kita maka kita akan kenal Allah dengan lebih mendalam lah, dengan lebih luas dan sebagainya. Banyakkan membaca, kalau tak baca buku pun baca artikel-artikel ataupun baca berita-berita di luar, keadaan semasa yang berlaku di negara luar, yang pada saya sangat membuka minda kita lah berbanding kita melihat hanya di Malaysia sahaja. Dan yang terakhir, ambil jugalah peluang ini untuk yang berada yang berada dalam tampuk kepimpinan ataupun yang berada dalam mana-mana memegang jawatan organisasi, sama ada di kampus ataupun di peringkat mana-mana sekalipun, untuk kita menyusun kembali ahli-ahli kita, menyusun kembali data-data ahli dan sebagainya. Ambillah ruang masa yang ada ni untuk kita susun dengan lebih baik dan kita gerakkan agenda yang akan datang dengan lebih tersusun. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk Husna dan juga Adik. Waalaikumsalam. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada kedua-dua panel kita yang sudi berkongsi perkongsian yang pelbagai, dan harapnya dengan perkongsian ini kita dapat sedikit sebanyak membantu meringankan kegelisahan atau kegusaran di jiwa sahabat-sahabat mahasiswa kita yang sama ada berada di kampus atau di rumah. Dengan perkongsian ini juga sebagai peringatan bersama untuk kita. Dan saya selaku moderator juga ingin mohon maaf atas sebarang kesilapan kata, terkasar bahasa atau ada yang terasa. Segala yang baik daripada Allah dan segala yang kelemahan itu semua daripada kelemahan diri saya sendiri. Saya akhiri dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.